Now we move on to the main slokas. Atha Sahasra Nama Stotram. Atha Mahaprana. Atha Sahasranama Stotram. Om Shakam Bhari. Bha. Here is a Mahaprana. Shakam Bhari. Shatakshi cha. Shatakshi cha. Chamunda. Chamunda. Raktadantika. Raktadantika. Mahakali. Mahashaktir. Madhu Kaita Bhanashini. Madhu Kaita Bhanashini. Atha Sahasranamastotram. Om Shakambhari Shatakshi cha Chamunda Raktadantika Mahakali Mahashaktir Madhu Kaitabhanashini. Atha Sahasranamastotram. Om Shakambhari Shatakshi cha Chamunda Raktadantika Mahakali Mahashaktir Madhu Kaitabhanashini. Brahmadi Tejas. So after Ja you can see there is a Visarga followed by Sa. So it will take the Is sound. So Brahmadi Tejas. Brahmadi Tejas. Sambhuta. So Bhu here is a Mahaprana. Sambhuta Mahalakshmi Varanana. Mahalakshmir Varanana. Ashta Dasha Bhuja. Again, Bhu is a Mahaprana. Dasha Bhuja. So Ashta Dasha. So this Ashta. Ash is supposed to be a Shanmukha Sha and Dasha Sha is a Shiva Sha. So all who have attended my classes, I'm sure you all know to bring in the difference between Sha and Sha. Ashtadasha Bhuja Samran Mahishasura Mardini. Mahishasura Mardini. Brahmaditeja Sambhuta Mahalakshmir Varanana. Ashtadasha Bhuja Samran Mahishasura Mardini. Brahmaditeja Sambhuta Mahalakshmir Varanana. Ashtadasha Bhuja Samran Mahishasura Mardini. Mahamaya Mahadevi Srishti. So here also Srishti. So it's not Srishti. Srishti. That Sha got to roll your tongue a little bit back to get that Sha. Srishti Sthita. Ha Mahaprana. Srishti Sthita Yanta Karini. Yantakarini. So this na, not ni, na. You have to bring that strong na sound. So that is the correct pronunciation. Kanta, kanti. So here if you see, after kanti, you have two dots which is called the visarga, which is followed by ka akshara. So it will take the ih sound. So kanti, kamaprada, Kamya, Kalyani, Karuna, Nidhihi. So dha is a Mahaprana. Nidhihi. Mahamaya Mahadevi Srishti Sthityantakarini. Kante Kamaprada Kamya Kalyani Karunanidhihi. Mahamaya Mahadevi Srishti Sthityantakarini. Kante Kamaprada Kamya Kalyani
Karunanidhi. Now we move on to the next slokas. Simhasthita, Simhasthita, Ha, Mahaprana, Narasimhi, Vaishnavi, Vishnu Vallabha, Vaishnavi, Vishnu Vallabha. So you have to be very careful here. It is Vaishnavi, not Vaishnavi. Vaishnavi. So na, that na sound has to come, and it is Shanmukha. Shanmukasha, not Shivasha. Okay. Vaishnavi, Vishnu Vallabha. Bha, Mahaprana. Brahmari, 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 Rakta Chamunda, Raktakshi, Raktapaini. Simhasthita Narasimhi, Vaishnavi Vishnuvallabha, Brahmari Rakta Chamunda Raktakshi Raktapaini. Simhasthita Narasimhi Vaishnavi Vishnuvallabha, Brahmari Rakta Chamunda Raktakshi Raktapaini. Raktapriya, Raktapriya, Suraktoshthi. So tha, Mahaprana, Suraktoshthi. Rakta Bija Vinashini, Rakta Bija Vinashini. Surakta Vasana, Surakta Vasana, Rakta Malya, Rakta Malya, Rakta Vibhushana, Vibhushana. So that bhu over there is a Mahaprana, and tha, thi is a Mahaprana. Rakta Priya Suraktoshthi, Rakta Bija Vinashini. Surakta Vasana, Rakta Malya, Rakta Vibhushana. Rakta Priya Suraktoshthi, Rakta Bija Vinashini. Surakta Vasana, Rakta Malya, Rakta Vibhushana. Rakta, Raktapani, Raktapani Tala, Raktapani Tala, Raktanakhi, Raktanakhi, Ha, Mahaprana. Raktotpalangrika, Raktotpalangrika. So palangrika, sound will come there. Raktotpalangrika, Gha, Mahaprana. Rakta Chandana, Rakta Chandana, Liptangi, Liptangi. Again, sound has to come there. Liptangi. Ramani, Ramani, Ratidaini, Ratidaini. Raktapani Tala, Raktanakhi, Raktotpalangrika, Raktachandana Liptangi, Ramani Ratidaini. Raktapani Tala, Raktanakhi, Raktotpalangrika, Raktachandana Liptangi, Ramani Ratidaini.